Nyan bèk tinggai-tinggai seumayang lé inoe. Meunyoe inoe tinggai seumayang, bèk rencana neuk kasa trok lam kubu. Nyoe inoe, nyoe siteungoh kuburan nyoe. Tapi kuburan singoh biet-biet, liang lahat. Nyang jaga singoh, ka ureueng nyoe lé tukang jaga. Mungkar Nangkir. Nyan hana ka musyawarah. Geng kampung teuh, geng ka tadeungoe. Nyoe keuseumpatan geutanyoe. Maka adak barang kapeue lôn peugah, nyang bèk tanyoe putus asa. La taqnutu an rahmatillah. Ini yang terbaik. Bèk beungèh-beungèh ngon ureueng beuh. Nyoe meunyoe teukeudi droeneuh neudendam keu ureueng di luwa, droeneuh, na'udzubillah min dzalik, han jeuet keu peulajaran na inoe. Peugah barang kapeue jeuet. Meunyoe kon singoh tameurumpok lom trok u luwa. Meunyoe teukeudi inoe droeneuh neudendam, neupeubungéh droeneuh, kareuna droeneuh neupeugah pulan-pulan, pulen-pulen, gara-gara i pulan, gara-gara i pulen, ka preh beuh. Meunyoe seulama hana neucabot preh nyoe dan euntak ngon uroe nyoe droeneuh mantong neupreh, Allah Taala juga akan geupreh geutanyoe, 'etna bisa taancam. Inilah satu cobaan yang besar. Iblis rupanya telah menanamkan dendam di dalam jiwa. Neupinah ata nyan, insya Allah Taala aman. Bèk dendam-dendam, bèk peuke-peuke, nyoe-nyoe tanyoe syara teuh. Ilôn sayang lôn keu ureueng droeneuh. Rab tiep uroe lôn meumasalah, dan bahkan kadang na aneuk ureueng droeneuh, na syedara droeneuh nyang sajan lôn, nyang ayah jih sama nasib uroe nyoe lagèe ureueng droeneuh, nyang na nyang di Tanjung Gusta Medan, na nyang bak lapas di Langsa. Lapas nyang bak ujong jih lapas narkoba, na lhèe aneuk miet bak lôn geujak intat lé ureueng u dayah kareuna ayah lam peunjara, vonis dengan air mata. Entah na teubiet, entah hana, itu mukjizat Allah. Mak iho, kareuna han geupreh lé gampông, gobnyan hana geuteupeue pajoh lé ka geubeurangkat. Geutiek jih bak nèk, jih ka aneuk yatim dan ka aneuk meutuek. Tapi kehidupan lebih dari yatim piatu. Na sajan lôn. Até lôn teubiet keunoe ban lheueh jak klik mantong bak lôn. Pakon jih barô ban trok. Man aneuk-aneuk barô, nyang na meuri beda kadang aneuk yatim ataupun aneuk miet nyang ka tateupeue status. Jih nyan hana tateupeue lom. Udeb jih dalam masa benar-benar pahit. Nyoe nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe inoe, kon tanyoe mantong rasa. Aneuk tanyoe i gampông, keuluwarga tanyoe i gampông, ho geumé muka geuh. Aneuk geutanyoe menderita, saudara tanyoe menderita, adakah kita tidak merasa kecewa dengan kekecewaan mereka? Rhot geutanyoe keunoe gara-gara tapeugah teupaksa. Memang teupaksa nyan sabe na. Ureueng meuiman han meupaksa geuh. Nyang keujeuet geuyue bela lam Quran, aneuk yatim ngon fakir miskin. Dalam undang-undang nanggroe Indonesia, yatim fakir miskin dibela oleh neraka, oleh negara. Soe tukang yue bela? Ulama jameun watèe geupeugöt undang-undang. Pakon geuyue bela aneuk yatim ngon ureueng gasien? Sabab meunyoe awaknyoe terpuruk kehidupan, akan banyak pemberontakan di dalam negara. Ureueng THR theun deuk, beuheun treuk. Watèe risih, risih nyan putra, hana nyaman dengan diri sendiri. Tajak keunoe kon, tajak keudeh kon, risih dalam até. Treb-treb risih, risih meunyoe hana soe tangani, resah. Nyan 'oh watèe ka resah, ka susah. Watèe susah, bermasalah. Hana soe selesaikan masalah, baru jeuet rusuh. Nyoe ka rusuh teuh. Nyoe ka payah ureueng peudamé teuh. Dalam undang-undang, pakon dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kamu mengkhianati agama, aku hancurkan kamu di dunia, neupeugah lé Allah. Bacut-bacut. Oh, dong, geura lé Allah. Bah Allah Taala nyang bri hukuman. 'Oh watèe aneuk yatim hana tapeutimang. Nyang lagèe aneuk manyak nyang sajan lôn uroe nyoe ka. Nyan meunyoe kupeulheueh kupuwoe gampông, 15 thôn treuk, jak keunoe lah. Pinah dayah ideh, pinah keunoe, gata minah ideh barakot. Teubiet bak dayah jih, teubiet bak dayah jih, dua gak jok keudeh, lôn laén lom. Ha, pulan-pulan alasan kop jai. Tetapi alasan nyang jai nyan uroe nyoe terjawab. Inilah adak jeuet nyoe beujeuet keu pelajaran nyang terakhir. Siapa pun geutanyoe, kita punya salah. Tapi Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmi." Beurangkasoe mantong nyang tem teubiet daripada keuzaliman. Alhamdulillah, lapas Lhokseumawe nyoe, alhamdulillah that-that meunyoe nyoe program. Dan watée lôn deungoe geupeugah lé gurée bunoe, berarti nyoe biet-biet daya. Geupeubeuet akidah Islamiyah, geupeubeuet kitab Bajuri, geupeubeuet kitab tasawuf, dan geupeuhafai Quran, hana payah bayeue péng minyeuk, hana payah bayeue uang makan. Pretok. Alhamdulillah, cita-cita tanyoe taneuk jak beuet jameun até manyak tahan trok kana uroe nyoe. Adé Allah Taala kah? Jameun taplueng hidayah gara-gara hana péng, nyoe uroe nyoe hana payah péng beuet jih. Nyang hana malem bèk ilée woe, meunyo ka trok watée woe, yue tamah.